Minasan konnichiwa, Samurai Collector des. Hola, ¿cómo están? Yo soy el Samurai Collector y en esta ocasión les voy a hacer un unboxing de esta figura que es el Dragon Shiryu de God Cloth, que viene siendo la armadura divina del 10º aniversario. Como recuerdan, ya hice el unboxing de Andrómeda y luego hice el del Fénix y ahora le toca esta figura. Vamos a revisar un poquito la caja. Viene aquí el chapter, el capítulo de los Campos Elíseos. Viene aquí el sticker número 4, que este lo compré en una página mexicana, entonces por eso trae este sticker. Aquí dice lo del 10º aniversario. Viene la armadura en modo objeto, pero de frente. La verdad siento que esto como que no se ve muy bien, que hayan tomado la decisión de ponerla así, pero bueno. Aquí viene de frente, ¿no? Vamos a verla a un lado, que viene ya la figura de Shiryu con la armadura. Así, vamos a verla por atrás. Viene aquí una imagen de los Campos Elíseos con su armadura. Viene aquí, dice Action. Supongo que se refiere a poner la figura en un modo de acción, el modo objeto, ¿no? La constelación. Y la máscara, que en estas figuras de 10º aniversario viene incluido una cara adicional, que es con la boca abierta, como en forma de acción, ¿no? Como gritando. Como bien saben, estas figuras originalmente salieron en más o menos en 2002 empezaron a salir, y estos vienen siendo unos repintados de esas figuras. Esta salió en vamos a revisar este lado nada más rápido, que viene ahí como el templo de ¿cómo se llama? Hades. Aquí viene el modo objeto y aquí es lo que les quería enseñar, que viene el año, en 2013 las hicieron, por eso es 10º aniversario, ¿no? La marca de Might Cloth o Might Cloth, no sé bien cómo se dice, pues tiene 10 años, ¿no? Vamos a revisar la parte de arriba, que viene otra vez la misma foto de atrás, y vamos a revisar por abajo, que la caja viene siendo igual a la japonesa, nada más que trae este sticker de que le pegan aquí en México, ¿no? Entonces, estas cajas todavía se pueden abrir por en medio. Viene aquí la figura de Shiryu, viene la armadura, que tengo entendido que es igualita a la primera versión, solo que con el extra que es esta cara, con las alas y bueno, viene todo. Aquí obviamente no trae la cara con los ojos cerrados. Como bien saben, cuando él llega al infierno, no me acuerdo bien cómo se llama este lugar, él puede volver a ver. Entonces en los Campos Elíseos él también puede seguir viendo. Que eso como que no está muy bien claro en la serie, ¿no? Como que allá hay en Poseidón está peleando con el tipo de la lanza y él lanza un ataque que deja a Shiryu ciego y luego, ya le gana, y luego misteriosamente cuando llegan con Poseidón en el último capítulo y se pone en la armadura de Libra, misteriosamente él está normal y ve normal. Y luego yo el manga no lo he leído, pero cuando llegan con Hades, más bien dicho, desde que los Caballeros Negros lo atacan, él no puede ver, entonces pues está claro de que él está ciego, ¿no? Y ya cuando llegan al infierno, él puede ver nuevamente, ¿no? Entonces ya, Omega no sé si sea canon o no, si sí es parte de la serie, pero en Saint Seiya Omega, él pues se ve que está ciego y luego ya que se pone a pelear en la segunda temporada, ya nuevamente puede ver, entonces, bueno. Pero bueno, todo eso que estaba diciendo es para decir que la razón por la que no viene Shiryu con los ojos cerrados es porque en esta etapa de la serie él podía ver. Entonces nada más viene así. Bueno, vamos a abrir esta caja que, como pueden ver, nunca la he abierto. Lleva guardada ahí como 4 años en mi closet. Bueno, vamos a hacerlo y les muestro los blisters. Una vez sacando los blisters, viendo adentro de las ventanas de la caja, viene como el modo objeto en blanco y negro y ya. Así es como viene y ya no viene nada más. Vienen los 2 blisters y viene el manual. Vamos a revisarlo. Bueno, aquí nuevamente viene el modo objeto con el templo de Hades atrás y el eclipse. Dice Dragon Shiryu y ya el 10º aniversario. La parte de atrás que viene la figura de Shiryu. Aquí vienen unas advertencias en japonés.
Bueno, viene así como, bueno, en 3 partes. Aquí se ve el contenido de la figura. Que como les había comentado, viene igual que el manual original, o sea, viene todo en japonés. Yo creo que se refiere al Blister 1, déjenme ver. Y este de abajo se refiere al Blister 2. Creo que así es como viene esto. Y a pesar de que viene todo en japonés, como lo mencioné en los otros videos, aquí te viene estos como 3 palabras en inglés que se puede poner, se puede quitar y se puede mover, ¿no? Entonces, haz de cuenta que siguiendo los dibujitos y las flechas, pues te puedes dar una idea de cómo armarlo, ¿no? Y creo que esta figura está más simple que Andrómeda y Fénix. Esos estuvieron como bastante difíciles. Aquí yo creo que no tiene tanta complicación. Esperemos que sea así. Vamos bueno, aquí continúa lo del objeto. La verdad es que el objeto yo creo que no lo voy a armar porque es muy tardado. Si fuera un objeto más simple sí lo haría, pero nada más voy a armar la figura. Vamos a ver de cerca los blisters. Que bueno, aquí se ve la figura. Vienen aquí, de hecho este personaje tiene como un montón de manos, ¿no? Tiene, bueno, ya saben, la palma extendida, aquí como que, bueno, tiene una mano para como agarrar armas o objetos. Viene así como la mano de pose, así como de que están preparándose para lanzar el ataque. El de Excalibur, nada más viene Excalibur de la mano derecha. Bueno, vienen aquí la mayor parte de la armadura. Aquí viene el cinturón, viene el escudo, viene las alas, el objeto y la cara de acción. La verdad es que este Shiryu sí me convence la cara, o sea, sí se parece a él, aunque bueno, las nuevas versiones de EX se ven mejor, pero esta está bastante bien. Bueno, vamos a armarlo. Ya una vez terminando la figura, aquí lo puse en una base de las figuras EX. Debo decir que el terminado de la figura, el pintado me encantó. La figura se ve increíble, este es el resultado.
Les voy a enseñar varias de los ángulos. Se supone que está haciendo los 100 dragones, pero está como bien difícil de ponerlo en una pose más clara. Vamos a darle la vuelta. Así se ve de perfil. Vamos a verlo de espaldas. Si está fiel al anime, o sea, lo que se puede ver como se ve en la serie. Aquí está del otro lado. Así. La pintura está muy bien, todo está excelente, pero sí hay muchos puntos malos que hablar acerca de esta figura. Uno de los principales puntos malos, como bien saben, todas estas figuras de Midcloth, donde va el brazo y la mano, que es una como bolita donde se ensambla la mano, o sea, por ejemplo, enseñando una de las manos sueltas, ahí eso que se mete, siempre es como bien complicado. Casi estas figuras, la mayoría tiene ese problema que tú estás como agarrando el brazo y metes la mano. Y el brazo, bueno, la parte del brazo empieza como a salirse y como que no embona y tienes que presionar muy fuerte y eso comúnmente daña la pintura. Entonces, ese es un problema general en todas. Otro de los problemas de esta pieza que se ve aquí, esta es de metal y esta es de plástico. Aquí como que yo jamás entiendo por qué insisten en hacer esto. Porque te podrían hacer mejor una pieza completa. ¿Por qué forzosamente quieren separarlo y hacer de metal y plástico? Entonces cuando tú lo embonas, aquí como pueden ver, medio pues se sale, o sea, no, esa parte como que no está bien hecha y la de la derecha está peor, esa como que no embona bien, mira, si pueden ver. Y luego otra de las partes que está pésimo es este cinturón, no tiene movimiento hacia adelante. Si tú intentas mover hacia adelante, pues lo zafas. Y ni hablar del cuello, o sea, que es la peor pieza de toda la figura. Por ejemplo, se pone el peto, ¿no? Por así llamarle. Y luego se pone el cuello, que es como de plástico. Y atrás en esta pieza de plástico se ponen las alas. Y ahorita, y bueno, y este pedazo de plástico que va aquí sostiene esto, pero es una pieza súper frágil, o sea, tú lo mueves 2 segundos, se zafa y se caen las alas completamente. Eso está pésimo. Yo no sé cómo lo diseñaron así. Y luego por el cabello, por la forma que tiene con las alas, una vez que le pones las alas, pues la cabeza queda inamovible, o sea, no la puedes mover en ninguna posición. Así en esa posición se queda y ya. O sea, físicamente se ve bien, pero está casi imposible de posarse en otras poses. La Andrómeda tenía más posibilidad de movimiento, el Fénix un poquito menos. Yo pensé que iba a estar más sencillo porque no tiene la cadena, no tiene plumas ni nada de eso, pero por su cabello, pues quedó peor. Entonces, sí tiene una calidad suficiente, pero no lo puedes posar y todos esos defectos que les estoy diciendo y lo del cinturón, no tiene muchos defectos esta figura, no tanto la figura final, sino como la diseñaron. Bueno, vamos a meterla en la vitrina y enseñarles el resultado final con las otras figuras. Como pueden ver, aquí está ya el resultado de la figura. Había olvidado por completo que mi vitrina tiene como un foco. Es la primera vez que lo prendo. Y aquí como pueden ver ya está el Fénix, está Athena, está Andrómeda y pues Shiryu, ¿no? El que acabo de armar. La verdad es que estas bases tampoco están como bien hechas porque como pueden ver casi no hay espacio. Entonces, las figuras de adelante tapan a las de atrás. Digo, aunque yo puse unas como bases de estas, así como apiladas, puse unas y encima puse estas bases para darle más altura a los muñecos de atrás, pues la verdad casi no, pues como que no sirve de tanto, ¿no? O sea, no caben, o sea, al final de cuentas no caben, no pensé que esta luz iluminaba más, pero bueno, cumple el cometido, sí se puede ver lo que hay adentro. Y bueno, pues ahí está. Un poquito más así lento nuevamente.
Como les había dicho en otro de los videos, estoy armándolo en el mismo orden que estas, entonces seguiría el cisne y al final voy a dejar al Pegaso. La razón por la que estoy haciendo esto es por la dificultad de meter a las figuras. Si hubiera metido primero al cisne hubiera estado bien difícil meter al dragón. Entonces, espero que les haya gustado el video. Si les gustó, suscríbanse, dejen sus comentarios del tipo de contenido que les gustaría ver. Yo creo que una vez terminando las dos figuras que faltan, voy a hacer reseñas de otras figuras. Voy a hacer una pausa a las figuras de Saint Seiya, que la verdad sí cansa muchísimo en armarlas. O sea, sí es como 1 o 2 horas, casi 3 horas, dependiendo de la figura. Ah, y otro comentario que quiero dar, rápido. Acabo de ver como anunciado que van a... Por ejemplo, tengo este Shiryu, que bueno, es el Libra, pero le puse una cabeza de Shiryu. Y acaban de anunciar que va a salir esta figura, pero de versión Shiryu. Y sí le puedes poner el casco ya. Siento mucha tentación de comprar eso. También Hyoga se había anunciado. Seiya yo no creo que lo saquen porque Sagitario ya trae como la cabeza del Seiya. Y Shun y Ikki se ven bien así como están, entonces eso yo creo que no. Pues bueno, pues ahí está. Nos vemos en un próximo capítulo. Mata Kondo, Samurai Correcta de esta. Ya, Acá. Ah, mira, aquí están estos dulces que son como galletas que se llaman Calorie Mate. Que no sé si jugaron en Metal Gear 3, ahí salían. Son barras energéticas. Bueno, ahí hay como galletas de verde, de plátano. Estas son como de fresa. Chicles, ¿no? Flores. Y aquí hay como pizzas. Ahí hay para cocinar okonomiyaki. No sé si está congelado o ya está. Ahí hay takoyaki. Que como que no veo muy claro. Están congeladas las bolitas y este ya está.